Знауыры районы спорты хайад Стыр Фыдыбӕстӕйы Уӕлахизы бонмӕ сорганизаци кодта велолыгъд. Хайад дзы райстой скъоладзаутӕ ӕмӕ ма йӕхи фӕндӕй кӕй фӕндыд, уыцы цӕрджытӕ дӕр. Организатортӕ банысан кодтой, ахӕм спортивон мадзалӕй уыдоны кӕй фӕнды зӕгъын, йӕ цард мах тыххӕй чи рауӕлдай кодта, цӕмӕй нӕ абоны фӕлтӕртӕ цӕрой сабыр арвы бын, уыдон ном ма рох кӕнын. Районы администрацийы культурӕйы хайад та бӕрӕгбоны цытӕн бацӕттӕ кодта ирд концертон программӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, нӕ адӕмы къухы кӕй бафтыд стыр уӕлахиз. Ацы бӕрӕгбоныл ӕрвылаз дӕр ӕмбӕлӕм цины цӕссыгтимӕ ӕмӕ нысан кӕнӕм уӕрӕхӕй. Ирыстонӕй бирӕ адӕм фӕцыд хӕсты быдырмӕ, хъыгагӕн, се рдӕг нал рыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр уыдоны фӕрцы махӕн ис сабыр цард, загъта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Зоя. 9 мая – священный день Великой Победы. Нас сегодня здесь собрали люди, которых, к сожалению, уже нет среди нас. Люди, которые отдали свои жизни ради того, чтобы мы жили под мирным небом. Патриотическое воспитание подрастающего поколения является актуальной задачей нашего времени. Поэтому мы обязаны передавать из поколения в поколение всю историю Великой Отечественной войны. Я желаю нам всем мирного неба над головой. Пусть наши дети никогда не знают войны. С Днем Победы всех! Концертон программӕйы хайад райстой Знауыры районы хӕдархайгӕ къордтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Уыдон сыххӕст кодтой ӕфсӕддон-патриотикон зарджытӕ, хореографион номыртӕ. Все это было, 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 не бывает страшных. Сколько людей война убила, сколько пришлось им пережить. Счастливый край, любимый край, своих солдат встречай скорее. Организатортӕ ма бацӕттӕ кодтой инсценировкӕтӕ дӕр хӕсты цауты фӕдыл, куыд мӕгуыр цардысты адӕм, куыд сын ницы уыд бахӕринаг. Залы бадджытӕ сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой ӕппӕт ахӕм цаутӕм кӕсгӕйӕ. Господи, помоги нам, Господи, помоги нам, Господи, не бойся, не бойся. Нас бомбят самолеты. Мы к этому так привыкли, что просто сами себе удивляемся. Цӕудзысты азтӕ фӕлтӕр ивдзӕн фӕлтӕры, фӕлӕ махӕй рох никуы уыдзӕн советтон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон.